Welcome to Auto Review X, schön sind Sie wieder dabei. Hüt nemmer üs richtig viel Ziet, welches Thema isch es Auto? Wo 2026 e ganz neui Roll spielt im SUV Markt, der neue Dacia Duster 2026. Der Name Duster isch scho sit Jahr bekannt. Aber das Modell zeigt jetzt klar: Dacia will nume nur günstig sie, sondern clever, modern und relevant für die Zukunft. Mir lueget üs alles ganz genau a, vo Design über Technik, Fahrgfühl, Innenraum bis im Alltag, so wie ihr das vo Auto Review X kennt. Wenn mer die Duster 2026 vo vorn betrachtet, merkt mer sofort: D SUV isch erwachsener worde. Die Front wirkt breiter, kratter und viel selbstbewusster als bei de Vorgänger. Die neue LED Scheinwerfer mit de markante Y-förmige Lichtsignatur geb dem Auto en richtig moderne Identität. Die Motorhaube isch kantiger, mit klar definierte Linie, wo em Duster mehr Präsenz auf der Strasse gibt. Dacia zeigt do bewusst e Design, wo Robustheit und Moderne kombiniert, ganz im Sinn vo em aktive Lebensstil. D Seite vom Auto isch interessant. Die hohe Gürtellinie, die markante Radlauf und die neue Felgdesigns macht die Duster optisch stabil und sportlich. Je nach Ausstattung sind Felge bis 19 Zoll möglich, was em Auto en fast premiumartige Look verlieh. Am Heck setzt Dacia s Design konsequent fort, mit de LED Rücklicht im Y-Stil, er robusten Stoßstange und er klaren Linienführung. Die Duster sieht nicht nur gut aus, er wirkt auch bereit für jedes Abenteuer, egal ob Stadt, Autobahn oder Bergstrasse. Unter Ihrem Blick passiert 2026 aber no viel mehr. Die neue Dacia Duster basiert auf der modernen CMF-B Plattform, wo Renault und Nissan nutzt. Das bringt viel Vorteil: weniger Gewicht, mehr Steifigkeit und es besseres Fahrverhalten. Im Alltag heißt das: mehr Komfort, weniger Geräusch im Innenraum und es stabileres Fahrgefühl, vor allem bei hoher Geschwindigkeit. Auf Schweizer Autobahn oder Passtrasse fühlt sich die Duster deutlich ruhiger und sicherer als früher. Bei de Motoren setzt Dacia klar auf Effizienz und Zukunft. Klassische Dieselmotoren werden langsam ersetzt durch moderne Benziner mit Mild Hybrid Technology. Besonders spannend isch der 1.3 Liter Turbo mit E48 Volt System, wo nich nur sparsamer isch, sondern o spontan reagiert im Stadtverkehr. Zusätzlich chunnt e Voll Hybrid Version, wo Kurzstrecke sogar elektrisch fahr chan. Das spart Treibstoff, reduziert Emissionen und passt perfekt zum urbanen Alltag. Für all jene, wo gern abseits vo Asphalt unterwegs sind, bleibt der Duster o 2026 en richtige Offroad Option. Die Allrad Version isch verfügbar und mit verbesserte Traktionssystem ausgestattet. Schnee, Schlamm oder Kieswege sind für die Duster kein Problem. Besonders für ländliche Regionen oder Winterverhältnisse in de Berge isch das en riesige Pluspunkt. Im Innenraum hat Dacia e richtig grosse Veränderung gemacht. Die 2026 Duster fühlt sich deutlich hochwertiger an. Die Materialien sind besser verarbeitet, die Oberflächen sind robuster und trotzdem modern gestaltet. Im Mittelpunkt steht es grosses Touch-Display, wo es neue Infotainment-System beherbergt. Apple CarPlay und Android Auto funktioniert kabellos, schnell und stabil. Die Bedienung isch intuitiv, ohne komplizierte Menü, genau so wie mer das im Alltag will. Hinter em Lenkrad findt mer e digitale Instrumentenanzeige, wo sich individuell apasst lott. Navigation, Verbrauch, Assistance-System oder Fahrinformation, alles isch klar ablesbar. Die Sitze sind komfortabler worde, mit besserem Seitenhalt, was vor allem auf längere Strecke spürbar isch. Die erhöhte Sitzposition sorgt für guete Übersicht, Egal ob im Stadtverkehr oder auf der Autobahn. Die Platzverhältnisse sind sehr überzeugend. Vorn und hinten hat mer gnüg Bein- und Kopffreiheit, auch für größere Personen. Die Duster eignet sich problemlos für Familie oder längere Reisen. Der Kofferraum ist großzügig und praktisch. Perfekt für Einkauf, Sportausrüstung oder Feriegepäck. Mit umklappbarer Rückbank wird die Duster sogar zum richtigen Transportelement. S Thema Sicherheit isch bei Dacia 2026 deutlich wichtiger worde. Die neue Duster bietet Assistenzsysteme, wo früher in der Preisklasse fast undenkbar gsi sind. Notbremsassistent, Spurhaltehilfe, Totwinkelüberwachung, Adaptive Tempomat und Verkehrszeichenerkennung sind verfügbar, je nach Ausstattung. Das macht das Fahren nicht nur sicherer, sondern auch entspannter. Gerade im täglichen Pendlerverkehr. Im Fahralltag zeigt sich die Duster angenehm ruhig und stabil. Die Lenkung isch präzis, s Fahrwerk komfortabel, aber nicht schwammig. Unebenheit wird gut gefiltert, und auch bei längerer Fahrt bleibt das Auto angenehm zu fahren. Die Duster isch kein Sportwagen, aber er bietet es ausgewogenes Fahrgefühl, wo perfekt zum Alltag passt. Was die Dacia Duster 2026 aber wirklich auszeichnet, isch s Gesamtpaket. Er bietet modernes Design, effiziente Technik, viel Platz, gute Sicherheit und das alles zu einem Preis, wo deutlich unter viel Konkurrenz liegt. Genau das macht ihn so attraktiv für so viel Leute. Zusammenfassend kann mer säge: Der Dacia Duster 2026 isch erwachsener, moderner und vielseitiger denn je. Er isch kei reine Sparlösung mehr, sondern en ehrlich, robust und intelligent SUV, wo im Alltag wie im Abenteuer überzeugt. Für all jene, wo en zuverlässige Begleiter sucht, ohne z viel z zahle, isch die Duster e extrem gueti Wahl. Wenn euch die ausführliche Review gefälle hat, denn vergesst nchid, es like das Auto Review X z abonnieren und die Glocke z aktivieren, damit ihr kei neue Videos mehr verpasst. Schreibt uns i die Kommentare, was ihr vom Dacia Duster 2026 haltet und ob er für euch in Frage chunnt. Danke fürs Zuluege, bis zum nächsten Video, tschüss und gueti Fahrt.